Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw January ha pa 11 nyi, shiˉ nyi, g'aˆ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 34. Hk'e te leh, shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon shawˉ pawˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve lehˬ lawꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ laˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve shawˉ pawˍ htaˇ jeˬ hawˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ maˇ jeˬ laˇ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve, awˬ caˇ kuiˬ saiˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ law k'o, shawˉ pawˍ htaˇ caˇ tuˬ ce-a, yaꞈ nyi awˬ caˇ tuˬ maˇ ce le. Shawˉ pawˍ htaˇ caˇ tuˬ ce-a, shawˉ pawˍ htaˇ caˇ yawˇ-a k'oˆ leh bvuhꞈ nehˉ taˍ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Shawˉ pawˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ maˇ jeˬ laˇ mehˍ k'o, naˉ mawˇ hawˇ ve awˬ maˇ jeˬ laˇ. Shawˉ pawˍ k'oˆ ve shawˉ pawˍ jeˬ laˇ k'oˆ ve chaw, shawˉ pawˍ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ ve pa taw maˇ jeˬ laˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ htaˇ caˇ yawˇ-a k'oˆ ve chaw, caˇ ve k'oˆ ve chaw shehˍ hk'aw gaˬ k'o taˇ ca yawˇ guiˇ chehˇ-oˆ. Hk'a bvuhˇ caˆ k'oˆ gaˇ ve le. Shawˉ pawˍ htaˇ caˇ yawˇ-a k'oˆ ve chaw maˇ heˆ-a. Yaꞈ nyi hk'a bvuhˇ caˆ loˬ. Shawˉ pawˍ htaˇ caˇ yawˇ-a k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi hk'a bvuhˇ caˇ kuiˬ-a yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˉ nyi yaꞈ nyi shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te shawˍ yehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ nyi k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ g'a-o ve hk'e le, shawˉ pawˍ k'oˆ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ gaˬ la sheˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi k'oˆ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˬ hui awˬ shawˉ pawˍ k'oˆ ve maˇ cawˬ laˇ k'o, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve chaw tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve. Shawˉ pawˍ k'oˆ ve lehˬ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, shawˉ pawˍ k'oˆ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ mehˍ tuˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ pyawˬ tuˬ awˬ pon shawˉ pawˍ k'oˆ ve teˇ maˬ chaw dawˇ law kuiˬ g'aꞈ piˇ laˇ chehˇ htaˇ, shawˉ pawˍ chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ cehˬ taˍ ve k'o, ngaˬ hui dawˇ law kaꞈ dawˇ law mehˍ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve shawˉ pawˍ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon shawˉ pawˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve lehˬ lawꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, shawˉ pawˍ hk'a gaˬ taˇ yuˬ k'ai k'oˆ ve. Yaꞈ nyi nawˬ dawˇ haˍ ve awˬ lawꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ leh cawˬ puiˉ kaꞈ, shawˉ pawˍ k'o dawˇ haˍ tuˬ ve chaw cawˬ a laˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw shawˉ pawˍ awˬ pon nawˬ yaꞈ nyi dawˇ haˍ ve taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ maˇ shiˍ ve pa taw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 13 leh 15 awˬ hk'aw lo k'o, shawˉ pawˍ k'o ngaˬ hui chaw k'ai oˇ k'ai leh taˇ kaˍ ca te leh chi hk'e oˇ hk'e te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, shawˉ pawˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui g'a naˍ maˇ g'a naˍ maˇ shiˍ ceˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ iˉ kaˆ shaˉ hk'e mvuhˬ ve pfuhˇ ve hk'e le ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw shawˉ pawˍ k'oˆ ve te ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o chi hk'e te-a oˇ hk'e te-a tehꞈ k'oˆ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kanˉ te-a, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ htaˇ caˍ laˇ, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ htaˇ tanˇ laˇ, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ htaˇ te laˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, shawˉ pawˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ pon cawˬ a naˍ maˇ cawˬ a naˍ maˇ shiˍ ve pa taw leh ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te tuˬ gu-a ve teˇ yanˇ htaˇ shawˉ pawˍ htaꞈ taˇ k'oˆ k'oˆ ve, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ htaˇ shawˉ pawˍ ve a taˇ gaˇ uiˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve hkui sheh, ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ sheˍ paˇ chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, shawˉ pawˍ ve kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ ve htaꞈ maˇ g'a dawˇ uiˍ tuˬ, shawˉ pawˍ ve htaꞈ maˇ g'a dawˇ haˍ tuˬ, shawˉ pawˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha te taˍ ve hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve pa taw, shawˉ pawˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ taˍ tuˬ loˍ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, shawˉ pawˍ k'oˆ ve lehˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law taˍ ve maˇ cawˬ k'o, shawˉ pawˍ k'oˆ ve chaw tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ k'o, shawˉ pawˍ k'oˆ ve chaw cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 29 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ kanˉ hk'aˇ awˬ suhˉ gu chehˇ ve, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi maˇ heˆ, shawˉ pawˍ g'a tuˬ ve. Shawˉ pawˍ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve kanˉ te laˇ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ a k'o, awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ mehˍ leh shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ pon gu laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'ai tuˬ, cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ hk'aˬ hk'e g'a k'ai tuˬ naˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ naˍ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve pa taw, oˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le oˇ awˬ g'uˇ suhˍ awˬ naˆ shawˉ pawˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ leh, na yuˬ leh k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, shawˉ pawˍ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, shawˉ pawˍ k'oˆ ve chi awˬ bon biˇ la g'a ve mehˍ. Nyi maˬ teˇ maˬ, shawˉ pawˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ anˇ tuˬ te laˇ tuˬ ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Yoˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ anˇ tuˬ teˇ maˬ te maˍ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, hk'a dehꞈ law nyi taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Shawˉ pawˍ k'o G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma htaꞈ hkanˍ k'ai ve teˇ yanˇ, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ taˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ awˬ hk'aw lo jehˇ-a htaˇ, yaꞈ la chehˇ ve iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ jehˇ k'ai leh, yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ fiˍ k'ai leh, goˉ lehˍ ve awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai tuˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e le. Yawˇ hui oˇ ve htaꞈ g'a law nyi taˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ law nyi taˍ ve htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e daꞈ kehˬ tuˬ te leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh law taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e le hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw shawˉ pawˍ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caꞈ laˇ tuˬ ve, shawˉ pawˍ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve, shawˉ pawˍ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ hk'oˆ uˉ peunˍ laˇ tuˬ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh, yawˇ k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a dehꞈ na yuˬ leh te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te chehˇ k'o, shawˉ pawˍ anˇ tuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ anˇ tuˬ mawˬ gaˇ k'o, yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ loˬ tehꞈ, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ loˬ tehꞈ, chi awˬ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, shawˉ pawˍ awˬ pon yaꞈ nyi maˇ te tuˬ maˇ heˆ k'o, yaꞈ nyi maˇ haꞈ shaˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon nawˬ dawˇ hkiˉ leh, shawˉ pawˍ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ maˇ te peuˬ taˍ tuˬ loˍ ve le. Teˇ naꞈ kaꞈ maˇ dawˇ teh taˍ tuˬ, teˇ naꞈ kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ teh taˍ tuˬ, shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ hkiˉ leh te ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ naw ma lo maˍnaˆ hkaoˍmonˇ caˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi le le mvuhˇ shawˉ naꞈ k'o ce la ve pa taw, shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ g'awˆ teh k'oˆ piˇ ve. Shawˉ pawˍ awˬ pon maˇ g'awˆ teh, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ k'o ce a laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hkawꞈ nyi gaˬ k'o lehˬ, shinˉ nyi awˬ pon kaꞈ g'awˆ teh mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ k'o, shinˉ nyi k'o leh maˇ ce la. Maˇ g'awˆ teh ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh maˇ g'a caˇ-o ve, g'awˆ teh ve chaw k'o awˬ hk'aw leh maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo g'a caˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ pon chi awˬ G'uiˬsha awˬ yawˇ htaꞈ yonˍ ve leh yawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve leh, yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ peun leh g'aˇ va tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ pon yaꞈ nyi kaꞈ dawˇ haˍ leh gu teh taˍ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ te ve k'o, shawˉ pawˍ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon shawˉ pawˍ k'o shawˉ pawˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ bon cawˬ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, shawˉ pawˍ awˬ pon yaꞈ nyi te loˍ mehˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ te tiˉ k'o lehˬ, shawˉ pawˍ k'o awˬ bon maˇ g'a naˉ. Yaꞈ sheh maˍnaˆ hkaoˍmonˇ hk'a shuˍ yoˬ le. Hkawꞈ nyi gaˬ k'o shinˉ nyi awˬ pon g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ k'oˆ piˇ kaꞈ, maˇ haꞈ shaˉ ve k'o lehˬ shinˉ nyi k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ g'awˆ teh mehˍ k'oˆ piˇ a kaꞈ, g'awˆ teh ve chaw k'o shawˉ pawˍ gaˬ k'o kuiˇ peu eˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh shawˉ pawˍ k'oˆ ve hk'a peuˬ chi aˬ htoꞈ ma hk'oˆ ca k'awꞈ cawˬ e law le k'oˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ taˍ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ nyi le le mvuhˇ nyi g'euˆ tawˆ la ve hk'e, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve hk'e, ngaˬ hui geh gaˬ la ve awˬ lawn, Yeˍraˍmiˆ dawˇ haˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, teˇ shawˉ le le mvuhˇ nyi tawˆ la ve hk'e le, shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve leh haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw shawˉ pawˍ ve awˬ lawn nawˬ taˇ dawˇ haˍ. Shawˉ pawˍ ve awˬ lawn nawˬ caˆ muiˬ hkui muiˬ ve kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Shawˉ pawˍ ve awˬ lawn kaꞈ nawˬ taˇ dawˇ nyi. Shawˉ pawˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui peuˬ aˉ ve aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ gaˬ la sheˍ ve shawˉ pawˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ taˉ k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ taˉ k'o, k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve shawˉ pawˍ k'oˆ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve anˇ tuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tuˬ yoˬ. Shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a leh g'a yuˬ na yuˬ taˉ ve aˉ nyi tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui g'a ve yaꞈ nyi chi teˇ nyi G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na ve pa taw, shawˉ pawˍ awˬ bon g'a ve hk'e le. Shawˉ pawˍ teˇ nyi kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ bon g'a k'o, hpaꞈ nyi teˇ nyi naˉ ne hk'awꞈ nawˉ gaˬ la tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, shawˉ pawˍ k'oˆ ve maˇ gaˬ la sheˍ ve leh, shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ bon hk'a peu-eˬ leh hk'aw kaˬ lo cawˬ taˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, shawˉ pawˍ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui kanˉ maˇ te gaˇ leh feuˍ-a leh jiˆ-a leh awˬ yanˇ jiˆ tuˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi te tuˬ ve kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a leh te peuˬ-a tehꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh chiˇ aꞈ ve k'o lehˬ, shawˉ pawˍ chi awˬ nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve gu law taˍ laˇ ve awˬ nyi hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve hk'a shuˍ, teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha shehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a i g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui ca ve kanˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˉ peuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ ma kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve hk'e daꞈ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ leh, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gaˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ jiˇ laˬ leh bon lawˬ htaˇ, bon ca htaˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hoˆ tiꞈ taˍ laˇ ve haiˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ bawˬ laˇ leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a leh na heuˆ na g'a leh kaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ, lawˬ hkawˇ hkawˇ chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ cawˬ, bon lawˬ kuiˬ maˇ cawˬ leh teˇ g'aˇ ceh teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh ce ka chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh, yawˇ hui lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh, yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na-e la ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw kaꞈ dawˇ sha la ve, chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a peuˬ ve pa taw leh, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ sheˇ hpfuhˇ k'oˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yawˇshuˆ ve yehˬ k'a hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo yaꞈ nyi hk'a biˇ gaˬ la tcuh laˇ tuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le geh leh hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a te hk'a dawˇ hk'a chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ hk'e hpehꞈ k'ai g'a tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ. Awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ ve baˆ yaˇ hpehꞈ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ hk'aw chehˇ. Ngaˬ co ha ve baˆ awˬ hk'aw suh chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ awˬ g'euˆ ngaˬ awˬ hk'oˆ baˬ laˇ leh, Yeˍsuˆ haꞈ ve pa taw ngaˬ htaiˍ hk'awˇ g'a ve. Yeˍsuˆ hk'aw lo, Yeˍsuˆ hk'aw lo ngaˬ chaw awˬ suhˍ hpehꞈ, awˬ suhˍ hpehꞈ. Yeˍsuˆ hk'aw lo, Yeˍsuˆ hk'aw lo ngaˬ nyi ma pa peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ peuˬ. Ngaˬ ha lehˬ jaˇ tehꞈ ve, ngaˬ co ha htaiˍ hk'awˇ kuiˬ lo gaˇ peuˬ ve, gaˇ peuˬ ve. Ngaˬ ve baˆ hk'aw chehˇ htaˇ, yawˇ po ka te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve, ngaˬ nyi ma naˆ hoꞈ jaˇ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ haꞈ ve pa taw ngaˬ htaiˍ hk'awˇ g'a ve. Yeˍsuˆ hk'aw lo, Yeˍsuˆ hk'aw lo ngaˬ chaw awˬ suhˍ hpehꞈ, awˬ suhˍ hpehꞈ. Yeˍsuˆ hk'aw hk'aw lo, Yeˍsuˆ hk'aw lo ngaˬ nyi ma pa peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ daꞈ hpfuhˆ peuˬ. Ngaˬ ha lehˬ caˇ tehꞈ ve, ngaˬ co ha htaiˍ hk'awꞈ kuiˬ lo gaˬ peuˬ ve, gaˬ peuˬ ve. Venˇbaˆ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hk'aw nawˬ baˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ awˬ pon mvuhˇ naw yaˇ k'awꞈ gu taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ pa taw, Yeˍsuˆ haꞈ ve pa taw ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve. Yeˍsuˆ hk'aw lo, Yeˍsuˆ hk'aw lo ngaˬ chaw awˬ suhˍ hpehꞈ, awˬ suhˍ hpehꞈ. Yeˍsuˆ hk'aw lo, Yeˍsuˆ hk'aw lo ngaˬ nyi ma pa peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ daꞈ hpfuhˆ peuˬ. Ngaˬ ha lehˬ caˇ tehꞈ ve, ngaˬ co ha htaiˍ hk'awꞈ kuiˬ lo gaˬ peuˬ ve.